Rancak kironyo suaro urang setuju ko, iyo duik pasan dari Inyiak Ngari, dipapanjang baliak tetap nan itu naiak dari Inyiak Ngari. Denai ndak talok di pucuak-pucuak maalang, indak makanan di pucuak nan iko. Dek lah talongsong mak suman badan, kalubuak kok tak mandi basuah muko sajo. Dek alah talongsong dah datuak badan, kalubuak kok tak mandi basuah muko sajo. Dek danameh sibuk jo HP, mungkin rang Lubuak Tingkok lah manalepon pulo. Alah bapisah dawin kini, atah jo bareh nasi dimakan basakam juo. Alah bapisah dawin kini, atah jo bareh nasi dimakan basakam juo. Denai pandang den camini diri, badan rusuah yo dek parasaian. Lahia. Sabanta, Pini. Dipapanjang, dipapanjang malah Pini, tetap naiak Pini, pasan dari Mak Ameh. Selamat datang, Ayah Azal. Lah bara lapiak nan basilau sajak sanjo, ya? Limo baru. Salamaik bagurau dari Ayah Azal. Limo lapiak baru ni, mungkin lapiak yang terakhir di siko, pasan dari Ayah Azal. Dek Ayah Azal lai kamari, kandak danameh kini dibari juo. Kok rusak bana mak suman onde di dalam ati, nan sayang indak ka ilang juo. Kok rusak bana dawin kini di dalam ati, nan sayang lamo ka ilangnyo. Denai pandang den camini diri, badan rusuah yo dek parasaian. Jatuah surang tangih nan di pipi, co iko bana untuang badan. Malang bana denai bamimpi, yo nan baraso indak tajangkau. Dek panggalan di tangan, sayuik jo ka den uleh, buah nan tinggi di rantiang awan. Dek panggalan di tangan, sayuik jo ka den uleh, buah nan tinggi di rantiang awan. Ayah Zal kini lai bagurau, kandak dameh oi ka lagu iko. Kok lia bana dawin, onde ikan di danau, dek lamak umpan ka dapek juo. Kok lamak bana dawin, onde ikan di danau, dek lamak umpan ka dapek juo. Salamaik datang, Harimau Pagurau, Harimau Singgalang, samo dalam kito duduak. Dari Singgalang lai datang, dah Datuak Inyiak Gari Ayah lai ado. Mamandang sajo dek ati lai sanang, labiah baraso awak nan punyo. Mas Puji. Dari Pagorau Putra Singgalang, bukan Harimau Singgalang, dari Padang Panjang, ucapan salamaik Bagorau, balimo sairiang datang. Bukan Harimau Singgalang, Putra Singgalang. Putra Singgalang lai balimo datang, sia kini nan lai marando. Dek kasadonyo nampak lai sadang mambujang, sia yang lai nio babini jando. Dek lai balimo kami dah mandendangan, marando kasadonyo. Di malam beko jan sampai mato tagalok, pado isuaknyo tajago batin manangih, kama di hati diulah mimpi sadaro, pado isuaknyo. Ayolah, Mak Ame. Dek lah panjang lagu dari Mak Ame. Kito gelekan lagu dari Mak Alam, lagunyo Zainal, tolong naiak, tukang oyak langsuang pasan dari Mak Alam. Mikro itu lai, mikronyo agak tasumbek sek. Itu mah tasumbek lah. Nih, nih, tasumbek. Mati juga lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan indak baliang ya, Mak, ya. Zainal. Di mataku, kau anggap aku patung, selamanya bisu. Oh, oh. Op, sabanta Mas Puji, Putra Singgalang. Jadi, dipapanjang lagu iko dari Putra Singgalang jo kawan-kawan, sasudah akak Nadia Tata naiak, cubo tikam pulo Dek Sari sasudah itu. Duik, ulang lagu ko dari awal baliak, Duik, tapi indak Zainal doh, Abang Alam. Ha, itu pasan dari Inyiak Ngari. Bang Alam, maafkanlah. Bukan aku tak mau di sisimu lagi, bukan ku jatuh hati selain dirimu. Op, sabanta. Uni dari Ayah Azal, tolong duo kalian Abang Alam tu, ha, pasan dari Ayah Azal. Bang Alam, Bang Alam, maafkanlah. Indak buliah dituka-tuka dari Zainal tu, pokoknyo Alam taruih se, indak buliah Mu tu doh. Mu tu tuka jo Abang Alam. Pesan dari Inyiak Ngari. Hei! Lama semakin lama, hati Abang Alam berubah. Tak lagi kurasakan kasih sayang dari Bang Alam tu. Up. Sasudah itu ni, tolong tuka jo tukang organ. Tukang organ. Ndak rusak. Ndak, tukang organ ni ko kan? Asik. Ha, sa, sa, ha, ha, ha. Tak pernah tukang organ tersenyum bila di mataku. Kau anggap aku patung, selamanya bisu. Ho, ho. Tolong tikam dek aia, pasan dari Putra Singgalang. Asik. Ha. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku. Kau anggap aku patung, selamanya bisu. Biarlah hati ini kan kubawa pergi, Mbak Khairul. Biarlah luka ini kutanggung sendiri. Maafkanlah Zainal, aku. Oh, sabanta ai, sabanta ai. Dia kaki dia. Papasan Putra Singgalang ka bakeh ai, ai. Umbuak juo lah Bang Khairul ko baliak ai, lah ibo bana atinyo ai, untuang-untuang taubek atinyo tibo siko baliak ai. Pasan dari Putra Singgalang ka bakeh ai. Bukan aku tak mau, Bang Khairul, di sisimu lagi. Bukan aku jatuh hati selain dirimu. Ayah ibumu tak merestui kita. Bila dirimu mendampingi hidupku. Oh, sabanta ai. Pasan dari Mak Ame, guro mamak sampai di siko nakan, ari dek dingin bana. Oh, kok untuang bisuak kok lai rancak ari basuo kito di siko baliak. Pasan dari Mak Ame, tarimo kasih banyak-banyak, Mak. Tak pernah Bang Khairul tersenyum bila di mataku. Kau anggap aku patung, selamanya bisu. Op, sabanta ai. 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 Ai, kalau Bang Khairul lai senyum mancaliak ka Ai nyo, Ai, tapi Ai mancaliak ka Bang Khairul babuang-buang muko Ai kabake Bang Khairul. Itu yang indak talok dek Bang Khairul, Ai. Abang ka siko pai maubek ati abang jo Ai, tapi Ai buang-buang muko, ndak elok cak itu doh, Ai. Pasan dari Bang Khairul kabake Ai. Asik. Dek Ai Azal, dek Kariun, dek kan lai datang. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku, ya Zal, kau anggap aku patung selamanya bisu. Oh, Bang Khairul. Amak Alam jadi nikmati bana. Oh, Uda Suman. Biarlah hati ini kan ku bawa pergi. Biarlah luka ini ku tanggung sendiri. Maafkan Zarinah, aku pulang ke desa. Dek Epat Pasingalang, kan lai nyo datang. Oi, Op. Tolong tikam pulo dek urang rumah den agak sanabu duik, pasan dari Umak Suman. Ah, sasudah anak den ko, tukam dek urang rumah den lai. Ah, pasan dari Da Suman malam kini. Tolong tikam ganggam suri. Asik. Ai. Bukan aku tak mau di sisi Da Suman, bukan ku jatuh hati selain dirimu. Ayah ibumu tak merestui kita. Bila dirimu Da Suman manapik diriku, oh Da Suman, lama semakin lama hatimu berubah. Tak lagi kau rasakan kasih sayang darimu. Op, sabanta sayang, abang ka muko. Sayang, pasan dari Uda Suman. Kalau indak merestui urang Mungo hubungan kito ko, sayang, antilah kito tingga di Mungo. Di Bukittinggi kito tingga lai, sayang. Jadi indak jauah bana, sayang, pai bagurau ka Labuah Luruih ko lai doh. Pasan dari Abang Suman kabake ganggam suri. Hei. Asik. Oi, ngalah dek Da Suman, onde cubolah danga, bialah kami da, onde mandendangannyo. Di bukik sajo, onde kito tingga. Kalau baitu da, onde tanyo kito. Lama samakin lama hatimu berubah, tak lagi ku rasakan kasih sayang darimu. Gaek Singgalang jo kawan-kawan kan lai datang, onde Inyiak Kari Da Suman danga malam ko. Nyampang lansuang onde kasih sayang, di bukik sajo Da Kari kito tingganyo. Minantu, oi nan minantu Da Kari, dangakan kini, oi nan dek Ayah Zal, onde dangakan pulo. Oh, sabanta, urang rumah dari Uda Suman. Sur, kalau itu nyo kato Pak Uwo sabanta ko, Sur, iyo kok di bukik nyo tingga, iyo di bukik lah, Sur. Baturuikan sajolah di ma hatinyo nan ka sanang, Sur. Kalau indak restu urang di mungo tu, di bukik tingga lai. Pasan dari Nyak Ari. Biarlah diri ini tak pernah kau tersenyum bila di mataku kau anggap aku patung selamanya bisu. Tinggi. Op, sabanta ni, Sur. Tinggi, Bok, nah. Jadi, sasudah ni, Sur, kok lah tapakiak ni, Sur, di lagu iko, sasudah itu tolong tikam dek nan baju sirah, yo ni, Sur, pasan dari Ayah Azal. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku kau anggap aku patung selamanya bisu. Hei, Agadis. Sa, ha, ha. Agil. Biarlah hati ini ku bawa ke Bukit Tinggi. Biarlah luka ini kita tanggung berdua, oi Uda. Aku pulang ke desa, ke Bukit Tinggi saja. Bukan aku tak mau di sisimu lagi, bukan ku jatuh hati selain dirimu. Ayah ibu muda Suman tak merestui kita, bila diriku manyamping dah Suman. Onde awak nakang, rombong gurau dari Dagam, lai nyo datang dah, onde samalam ko. Salamaik datang, mamak nan baru tibo, nan barado di lua, samo di dalam kito duduak. Yang musik yang orinyo baliak, Mas. Putra Singgalang jo gaek Singgalang lai datang. Kandak ada Suman maalam lagu nan iko. Elok lansuangkan ka Suman kasiah sayang. Buliah nak jan iduik surang juo, oi nona, oi nana bakandak ada, onde lah kami bari. Iyo dek Ayah Zan, onde kana lai pulo. Seh. Tolong tikam dek kini, pasan dari Ayah Zal. Bukan aku tak mau di sisimu lagi, bukan ku jatuh hati selain dirimu. Istri tuamu tak merestui kita, bila diriku menjadi pendampingmu. Oh Zainal, lama semakin lama hatimu mendua, tak lagi kurasakan kasih sayang darimu. Hei, Abang Suman. Ha, sa, ha, ha. Asik. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku kau anggap aku patung selamanya bisu. Ha. hati ini kan kubawa pergi. Biarlah cinta ini kutanggung sendiri. Maafkan Inyiak Gari, aku pulang ke desa daripada merana. Lama semakin lama hatimu mendua, tak lagi kurasakan kasih sayang darimu. Bini Ayah Zal tak merestui kita. Sabanta, Bini. Bialah dianta bisuak Pini, kok iyo Pini ka pulang ka desa, pulang ka desa aja nyo Pini. Urang payah mancari ka kota, nan dek Pini desa ka desa aja, pasan dari Inyiak Gari kabake Pini. Asa lai namuah Inyiak Gari maanta, tolong anta, onde lah sampai rumah. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku. Kau anggap aku patung selamanya bisu. Biarlah hati ini kan kubawa pergi. Biarlah cinta ini kutanggung sandiri. Maafkan Uda, denai baliak pulang daripado taseso. Lama semakin lama, alam berubah, tak lagi kurasakan kasih sayang darimu. Istri tua malam tak merestui kita, bila Dasuman mendampingi hidupku, Dasuman. Lama semakin lama, hati Uda berubah, tak lagi kurasakan kasih sayang dari Dasuman. Iyolah. Op. Nikah, saketek sajo pasan Inyiak Gari kabake Nikah nyo. Jan sampai rusak pulo urang rumah tanggo Mak Suman jo Isur ko, sabab urang baru ka bajadi, baru nikah. Pasan dari Inyiak Gari kabake Nikah. Ah, tengoklah Mak Suman ai, dah patik-patiknyo bana urang bungo. Oi dek Inyiak Gari, iyo cubolah danga, Putra Singgalang, onde lai nyo tibo, indak mandapek Dasuman dek denai nak baa. Candu manjujai Nyiak Gari ado juo Dasuman. Lama semakin lama, Uda kadek berubah, tak lagi kurasakan kasih sayang Dasuman. Dasuman, ho, Dasuman, ho, Dasuman. Tunggu sabanta, Ika, Ika Suman. Nikah, pasan dari Nyiak Gari kabake Nikah, kalau Dasuman ko kini indak bisa digaduah-gaduah lai Nikah. Kalau Mak Lam indak pulo doh, nan ka bisa kini ko Nikah gaduah yo Cik Dawin lai nyo. Baa supayo rusaknyo jo urang bungo nan itu tu. Ah, perjuangkanlah dek Nikah baa nan Dawin ko. Kalau urang bungo ndak ado, takuik denai manggaduahnyo. Baitu Nyiak Gari, iyo nan samalam ko, bia Dasuman denai jujai-jujai sajo. Untuang lai dapek juo sudah iko Dasuman. Lama semakin lama, Ayah Zal. Sabanta, sabanta. Nikah, jan dasuman ka dasuman, jan nikah dasuman tu lah jaleh punyo urang bungo. Dawin tu baco agak tigo kali, Dawin sayang, Dawin sayang tu lintua atinyo beko tu mah nikah. Namo tingga dek nyo urang bungo tu mah, lupo dek nyo salupo-luponyo urang bungo beko tu mah. Pasan dari Nyang Ari kabake nikah. Salamaik datang mamak indu sanak nan baru tibo, samo dalam kito duduak. Dawin sayang, Dawin sayang, Dawin sayang, kok lai ka luluah hatimu. Bia denai indak rampiang pinggang, sakali-kali Dawin makan jo gajebo Dawin. Lama semakin lama. Op, sabanta. Ah, kan nampak dek nikah tu, ah. Asa nikah baco Dawin sayang kan ka muko Dawin nikah tu, ah. Namonyo lupo jo urang bungo sasudah ko mah. Nikah. Baa ka lupo Dawin jo urang mungo nikah, samantaro nikah jo Uda MR tu alun bakajalehan lai doh. Samantaro Dawin samo Uda MR tu bakanti. Kalau jo urang mungo tu nan nikah sabuik, kami walaupun jarang batatap muko, nan komunikasi kami tetap lancar nikah. Pasan dari Dawin kabake nikah. Putra Singgalang. Sari, batanyo Putra Singgalang kabake Sari, "Sari, baa ko kawan abang Sari dek indak tabik apinyo malam kini, Sari? Apo ko lah mati raso kawan abang ko, Sari?" Tanyo Putra Singgalang kabake Sari. Untuang-untuang mancaliak Sari beko kok lai ka tabik apinyo. Harimau Singgalang. Putra Singgalang. Gaek Singgalang ciek lai. Ya. Mungkin Putra Singgalang, abang alun dapek aka. Ndak mungkin angek sakali onde sumbu kompornyo. Oi, asa namuah Dawin jo Ika, bia Da MR denai blokir sadonyo Dawin. Lama semakin lama hati Uda berubah, tak lagi kurasakan. Op, sabanta nikah. Sayang dari Nikah, Putra Singgalang sarato jo Gaek Singgalang batanyo malam kini, lai indak banyak sarikaiknyo ko. Tapi kalau ka banyak sarikaiknyo, iyo ndak talok dek kami doh, pasan dari Putra Singgalang malam kini. Iyo mode itu, Diak? Ha, indak talok dek kami banyak-banyak sarikaik doh. Sabab nan taralah dek kami dapek lah tigo luak lapiak nan kami jalang ko, nan basarikaik jo baru nan dapek. Alun dapek dek kami nan iyo bana-bana untuak kami lai, pasan dari Putra Singgalang malam kini. Sabanta, Mas Puji. Bapasan pulo Inyiak Ngari kabake Dawin, "Oh Dawin, bare nan basiangan untuak Leni Mungo tu rancak agian ka nikah taratak ko dulu. Bisuak kito akai pulo untuak urang Mungo tu baliak bare tu, Dawin. Kini ko sakaruang untuak urang taratak kito asiangannyo, bisuak tigo karuang kito agian kabake Leni Mungo tu," pasan Inyiak Ngari Mak Alam jo Dasuman kabake Dawin. Sabanta. Nyo kami dari awal lah setuju, Nyiak Ngari sarato Dawin. Ah, kalau bak tadi Dawin, Nyiak Ngari ka setuju Dawin ka Mungo. Ayolah setuju dari awal. Inyiak Ngari ka setuju nan Dawin ka Mungo, alah setuju kami dari awal. Tibo di siko ko baa kok lah baubah-ubah sajo dek Inyiak Ngari. Di situ yang jadi pertanyaan dek Dawin kabake Inyiak Ngari. Lanjut. Dek urang jodoh Dawin onde di tangan Tuhan. Kalau dek Inyiak Ngari jodoh di tangannyo surang. Dulu basanduak onde baidangan. Kini lah pandai Nyiak Ngari ka rumah makan, lah tambah, lah batambah-tambah, maalang kini parangai. Antah sia pulo kini nan maajanyo. Sia nan maaja, Nyiak? Oh, sabanta. Indak ado nan maaja-aja doh, Pini, pasan dari Inyiak Ngari itu, kapandaian Inyiak Ngari surang tu yo, Pini. Baa urang nak bisa tu, tantu Inyiak Ngari nak bisa pulo model itu. Pasan ka Dawin ciek. Oh, Dawin. Disalasaian untuak nan iko ko bare dulu, Dawin. Bisuak kito akai pulo untuak urang Mungo, Dawin. Jan cek urang, cek urang Mungo, cek urang Mungo je nan Dawin perjuangkan. Nikah ko butuh makan pulo ko mah. Pasan dari Inyiak Ngari kabake Dawin. Dulu indak ado inyiak mode itu, kini lah santiang sajo maalang manjujai anak dendang. Antah kok itu dek inyiak nan katuju, nan pokok kini ka denai jalehan dek gaek Singgalang kini lai datang, Ayah Zal ka nado pulo. Lah lamo awak gaek onde indak basuo. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku, kau anggap aku patung salamanya bisu. Hei! Biarlah hati ini kan kubawa pergi, biarlah Oh, sabanta, Pini. Oh, Nika, pasan dari Inyiak Ngari, turunlah Nika, salamilah Dawin, agiahan nomor HP kabake liau. Ah, beko diagiahannyo pitih balanjo pulang tu mah, tarang jalan Nika pulang beko tu mah. Pasan dari Inyiak Ngari kabake urang Taratak. Sabanta. Iko ibaraik balai pantun juo ko mah, Duik, pasan dari Dawin. Batanyo kabake Pini, "Pini, alah batarimo bare dari Inyiak Ngari? Sabab bare tu alah lamo diasiangannyo dek Inyiak Ngari lai." Pasan dari Dawin, tolong jawek dek Pini jaleh-jaleh. Kalau Inyiak Ngari ndak ado maagiah bare Dawin, dek Inyiak padi denai nan dibarinyo. Baitu bana nan sabana kini, tapi parangai lah babuek pulo antapo, antapo maksumanon dek kandak di ati. Baa dek sampai onde mode iko pulo. Op, sabanta. Oh, Pini. Akak kan lah bapasan ka Pini tu. Kan lah sudah jo pantun dek Pini tu. Babendi, babendi lah Da, tapi babendi ka Pasa Ibuah. Babini, babini lah Uda, tapi jo Pini Situjuah Uda batambuah. Pasan dari Nyiak Ngari. Ha. Jan babendi urang, babendi awak lo. Ha. Ya. Nan urang rumah Inyiak Dawin lah bapasan, tapi Inyiak Taragak babini mudo pulo. Tipak di Nyiak Ngari indak ado nan bakasadangan. Labiah dari nan iko nan mudo pulo dicari gantinyo. Lama semakin lama hatimu berubah, tak lagi kurasakan kasih sayang darimu. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku. Kau anggap aku patung selamanya bisu. Ho, ho. Biarlah hati ini kan kubawa pergi, biarlah luka ini kutanggung sendiri. Maafkan Zainal, aku pulang ke desa daripada merana. Onde Putra Singgalang, oi balimo sajalan. Op. Manga ka sandiri duik pasan dari Mak Alam tu. Manangguang derita tu tetap kito baduo, duik derita, duik derita Mak Alam. Sanang duik sanang Mak Alam. Itu pasan Mak Alam kabake Inyiak Ngari. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku. Kau anggap aku patung selamanya bisu. Ho, ho. Biarlah hati ini kan kubawa pergi, biarlah luka ini kutanggung sendiri. Maafkan Mak Alam, kita pindah ke Bukittinggi daripada merana. Bukan aku tak mau di sisimu lagi, bukan ku jatuh hati selain dirimu. Ayah ibumu tak merestui kita. Bila dirimu, op. Duik. Duik, sasudah Duik badendang ko, nan Mak Alam nyo ka pulang lai, Duik. Ha, baa beko ndak tarang jalan Duik pulang. Duduak dakek Mak Alam, nan Isur pun model itu pulo. Ha, Dasuman pun ka pulang pulo lai, ndak tarang jalan Isur pulang beko. Pasan dari Nyiak Ngari malam kini. Tarima kasih, Uda. Mak Alam, danga kini, oi, denai ku bakato, sabanta lai nyo ka pai, basalamlah ka muko. Ho, ho. Ko indak nyo basalam, den turuik kini. Baitu pintak hati, denai. hati selain dirimu. Ayah ibumu tak merestui kita bila dirimu mendampingi hidupku. Oh, Mak Alam sayang, lama semakin lama hatimu berubah. Tak lagi kurasakan kasih sayang darimu. Zainal, oh, Mak Alam, oi, Mak Alam, oi, Mak Alam, oh, Mak Alam. Op, sabanta, Putra Singgalang. Apo indak kari lai? Bapasan Putra Singgalang kabake Bang Khairul. Bang Khairul, alah sanang ati Bang Khairul basobok jo Sari malam kini, sabab Abang Khairul dek mangecek ka pai marantau ka Turki sabalum Bang Khairul basobok jo Sari, alun ka barangkek Abang Khairul, pasan dari Bang Khairul kan. Tapi kalau lah basobok, kan lah basobok Bang Khairul jo si Sari malam kini. Kok ka barangkek Abang Khairul bisuak ka Turki, barangkeklah. Tapi sabalum Bang Khairul ka barangkek ka Turki, tolong bajaleh-jaleh jo Sari dulu. Tolong basalam Abang Khairul, tando balapeh-lapeh malakik ka barangkek ka Turki. Pasan dari Putra Singgalang. Nah, basalam dulu jo Sari, kok iyo ka barangkek Abang Khairul ka Turki. Nak jan jadi tando tanyo jo, nak jan bakato-kato hati beko. Saparo jalan beko, kalau indak basalam jo Sari, namuah jalan pulang bacari baliak. Bitu lo pireknyo urang bungo ko. Bang Khairul, jan malu-malu. Sari duduak di muko. Jan manakua. Lanjut naiak, Ai. Tolong pantuni Abang Khairul nan ka barangkek ka Turki, Ai. Dek Bang Khairul, cubolah dangakan, dek Putra Singgalang, oi, baitu pulo, rancak Bang Khairul basalam ka muko ko. Baitu bana Bang, oi, denai bakato lama, samakin lama hatimu barubah, tak lagi kurasakan kasih sayang darimu. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku, kau anggap aku batu, selamanya bisu. Biarlah hati ini kan ku bawa pergi, biarlah luka ini ku tanggung sendiri. Maafkanlah Bang Khairul, aku pulang ke desa daripada aku merana. Op, sabanta, Ai. Iko mungkin pasan dari Bang Khairul yo, Ai. Sebab indak lamo lai Abang Khairul ka barangkek ka Turki lai. Antah kok lai namuah Ai barangkek samo jo Bang Khairul ka Turki? Dipapanjang lagu ulang baliak, Ai, tolong rancak-rancakan maimbaunyo Abang Khairul sayang tu, Ai. Kok lai ka jatuah juo beko, oh, dari Bang Khairul tu, palicin suaro untuak Ai sabalum Abang Khairul barangkek ke Turki. Oi, dek Putra Singgalang, tolonglah dangakan. Oi, nan dek gaek, oi, baitu pulo. Baanyo denai ka manggia sayang. Beko kok berang, onde bunga candonyo. Lama semakin lama, hatimu berubah. Tak lagi kurasakan kasih sayang darimu. basarikek bakairo kironyo mah yo. Jikok iyo sayang bakairo loi kabake Sari, rancaklah Bang Kairul, ondeh lah ka muko. Caliakan abang sayang oi malam kini. Kok iyo sayang dah ondeh ka ambo lah. Oh, sabanta ai. Gaduik. Weh, tembak. Gantian lai gaduik ko, Mauyak sabanta ha, ko Mak Lam ka pulang lai ko, hanyo taragak duduak mesra lo jo Mak Lam agak sabanta. Tolong tembak. Ai, kok iyo sayang Ai kabake Bang Kairul, kok iyo lai sabana dalam ati dek Ai, turunlah Ai duduak dakek Bang Kairul. Pasan dari Putra Singgalang kabake Ai. Ai, Abang Kairul. Asik. Kalau turun Ai baiko lai ndak berang pulo bunga. Baitu bana Putra Singgalang den bakato. Ayah ibumu tak marestui kita, bila dirimu mandampingin hidupku lama semakin lama. Oh. Inyiak Kari? Iko tembak ko ndak buliah mancaliak urang bahagia bagai nampaknyo doh. Nyak urang ka bahagia bagai ka duo pangantin ya. Babini ka turun babini? Ya, ndak cocok ka. Sampai tigo pangantin ya. Tak pernah kau tersenyum bila di mataku kau anggap aku patung selamanya bisu. Biarlah hati ini kan ku bawa pergi, biarlah luka ini ku tanggung sendiri. Maafkanlah Bang Khairul, engkau pulang ke Tanjung Aro, biar aku kamu. Oh, Inyiak Kari. Nikah. Tu Dawin tu, bangku lah dicari nan lapang tu, lah dikosongnyo bangku untuak nikah tu, ya. Bareh nan ka bagian kalian itu rencana ka nikah ka bagian, turunlah ka bawah, pasan dari Inyiak Kari. Ya, dakek Dawin duduak ya. Gak ragu Nyiak Kari, denai ka Dawin malam ko, indak juo ondeh katonyo. Bia basaba Mak Alam denai malam ko, kalau cuiko ondeh agak agiahnyo Dawin, lama semakin lama hatimu berubah, tak lagi kurasakan kasih sayang darimu. Ko dari Dia Gaduik jo Mak Lam sabanta ko, dek kami lah duduak baduo namonyo jo Mak Lam, Dia Gaduik bitu jo, nah kini ko pini jo Inyiak Kari lai ya. Ah, bitu jo lai nyo. Ya, pini jo, pini lai jo Inyiak Kari. Ndak mancaliak pulo kami baa mesranyo. Sudah ko nikah jo Dawin lai. Kok iyo dapek bareh tu beko. Iya. Sudah ko Sari jo Bang Fairuz lai, jo Bang Khairul lai ya. Lagu. Ah, tukar lagu lai, DJ. Cancang Kambiang lagunyo. Yalah, dek lagu Zainal pun lah panjang. Oh, ado pasan ka muko, Nyiak? Ah, Pini, saketek sajo pasan awak kabake Pini, yo pasan dari Nyiak Kari. Kalau indak namuah Pini turun, tapaso sari awak baok turun. Nak jaleh bana dek Pini. Baa bagati Pini. Nah, ka turun ka indak? Dawin, Mika baa caritonyo? Indak tarang jalan pulang beko. Sari, jo Abang Khairul, tolong duduak, tolong barila-rila jo Bang Khairul dulu sabalum Bang Khairul barangkek ka Turki. Kan iyo bitu adiak Putra Singalang? Ha. Ai. Sabanta. Gaduik, tolonglah suruah Nika tu duduak dakek Dawin tu, ha. Tu Dawin lah kedinginan je nampak, ha. Kalau nan kami lah siap dapek bangku angek sabanta ko. Pasan dari Dasuman, Mak Alam sarato Nyiak Ngari. Nan Dawin ko baa ko? Ha. Nika, tolong dampingi Dawin. Nika, Kakak. Naiak ai. Lah tabasi bangau kucing, kok di ranjang tangah sawah pinjai. Panabang bayu tibo di bayu, patah tigo bingo silancong matoari tarang. Bia ka tungkak pangadaian saloi. Oh alai, oh alai, bakocok jo kain putiah di liak-liak papan. Oh, sabanta, ai. Dari Putra Singalang jo Inyiak Singalang. Dek ai indak namuah turun doh, bialah gurau kami sampai di siko, kami puta pulo haluan kami, kok di lapiak nan lain, ma tau beko dapek pulo dek kami di sinan. Tarimo kasih banyak-banyak, Diak, hati-hati di jalan. Nikah, nikah. Kan lain pulo mesranyo duduak jo Dawin tu ah, daripado jo Uda MR. Kalau model iko agak agiahnyo nikah, yo namo lupo. Oh, Dawin ko jo urang Mungo ko mah. Pasan dari Nyak Ngari. Sabanta. Inyiak Gari. Uda MR jo Ika lah bacorai, kini tingga Cek Dawin sajo lai. Ha, lah diblokirnyo kasado akun Ika dek Uda MR tu. Ndak ado nan tingga lai doh. Jan ka nomornyo jo hati-hatinyo ndak tasiso Ika lai doh. Pasan dari Nika kabake Nyak Gari. Tingga Cek Dawin sajo lai tu nyo. Tolong akai dek Nika. Bare nan di ateh oto tu kok bisa turun andaknyo malam kini, jan sampai bare tu tibo di Mungo, baa ka baanyo usaho untuak urang taratak bare nan itu tu. Pasan dari Nyak Gari kabake Nika. Usahoan bare nan di ateh oto tu turun malam kini, Nika. Ha. Salamaik datang nan baru tibo, mungkin Inyiak Indo. Dari Tanah Gari, salamaik datang samo dalam kito duduak. Salamaik datang, Daan Dotor sarato jo Bang On, Ayah Peri, pagurau dari Gaduik, samo di dalam kito duduak. Uda Jorong, oh, Aji Am, yo. Yo. Salamaik bagurau. Dari Kak Uwo jo kawan-kawan sarato jo Daan Dotor, nan lah 3 tahun labiah indak basuo. Kironyo lai cando itu juo kironyo. Ayah Peri, jo Bang Oon, nan lah panjang se jangguiknyo kini. Op, sabanta Gangga Mesuri. Batanyo saketek kabake tukang oyak, tukang oyak itu nan baju sirah tu urang lapau tu tukang oyak. Kalau iyo nyo urang lapau, tolong tanyon, suruah tanyon jo inyo teh apo nan ka minum kami malam kini. Pasan dari Kak Uwo sarato jo Inyiak Jorong jo Daan Dotor jo kawan-kawan. Tolong tanyo teh urang kadai, a minumnyo. Daji Am, Uda ka minum? Pini nan ka maambiakan, apo minum Uda teh talua babuangan kuniangnyo Da, pasan dari Pini. Tukang oyak, kalau dipatuik-patuik nan baju sirah ko, ha, Kalau dicaliak dari tarompanyo bagai, dari roknyo ko bagai, ah, iyo urang kadai nampaknyo mah. Indak ado ciri-ciri anak dendangnyo nampak dek kami doh. Pasan dari Jiam jo kawan-kawan. Oh. Oi, babelo di Ambun pagi manantuang kelok ampek-ampek nagari di lingkuang gunuang dalam daerah Tanjuang Raya di bawah danau, ai tabantang belok ka kida Tanjuang Sandi ka Suok. Bana foto dah kanduang oi. Oh alai, oh alai, bapasan denai dalam nyanyi kucilah paham areh-areh diinginkan. Hati jo jantuang nan jan kaki salah malangkah mako digaduah. Punyo urang buruaknyo, tadi kaji sasakudian indak baguno dek azal oi. Oh alai, oh alai. Om, sabanta ai. Jadi, Mak, ukua jo jangko dek lah tibo, dari Mak Alam Pagoro Simpang Ampek Dawin sarato Uda Suman, kekasihnyo dari urang Mungo, Nyiak Ngari, gurau kami sampai di siko, kok umua samo panjang, mungkin di lain hari kito basuo. Tarimo kasih banyak-banyak, Mak Alam, Nyiak Ngari, Uda Suman, sarato jo Dawin. Jadi, iyo. Oi, namo bana denai gagasan urang katiku nan tak ado-ado bana. Rang katiku indak ado, ka urai taji lai bana. Ka urai taji indak ado, ka dalam pasa dalam daerah Pariaman. Oh alai, oh alai. Sabanta bini. Ah, tukang oyak lah naiak leh. Kecek uda nan panjang jangguik tu, ha. Uda Oon. Ai, bamulo asa ka tajadi, malatuih Gunuang Krakatau dek ombak, malantiang tinggi jatuah ka bumi, pacah balah-balahan bumi. Jadi duo sabalah jadi, pucuak Jawa sabalah jadi, ujuang Lampung itulah merah Bakauni Bang Oon oi. Oh alah, oh alai dek ayah Peri dangakan amilah dek daan. Baitu pulo mulo ka rusak badan diri ko dikana. Maso nan lampau ka mambuek, ati manangih pado mambuek, ati poluko ati, ko tambah parah bialah jarak jo nan kanduang daripado kasiah babagi dek Tuan ai. Oh alah, oh alai. Op. Papanjang lah baliak, Duik. Lah lamo na kito ndak basuo kecek Bang Oon. Hai, Bang Oon kan lai datang, batambah panjang jangguik kini, bantuak jangguik kambiang nampak dek ambo dek ati. Tadorong sayang di rantai, bana jo tali urang baniaik, mamutuihnyo dek Tuan ai. Oh alah, oh alai dek ayah Peri dangakan amilah nan dek daan, baitu pulo jadi bayangan juo jalan nan lain nan mambao dek ayah oi. Oh alah, oh alah, oh alai. Op. Itu lagu saisuak dek ang leko, Duik. Nan lain-lain se dek ang ko mah, Duik. Taragak mancaliak rang taratak, Ayah Peri ka siko batambah rancak juo, batambah semok juo nyo kini ko. Pasan dari Ayah Peri. Tolong naiak rang taratak. Oi, namo bana denai kagasan, urang katiku nan tak ado lai bana, urang katiku indak ado, ya ka kurai taji lai bana, ka kurai taji indak lalu ka dalam pasa dalam daerah Pariaman ya. dipangakan dek ayah, oi. Alai, oh, alai, daan doktor jo daji am daji, oh, alai tibo. Denai caliak daji am tambah gagah samalam ko nan kanduang, oi. Alai, oh, alai. Ayolah. Ah, lah panjang, ayo. Dek lah panjang lagunyo ka Cacang Kambiang, nah lagu pun abih, kama ka kito tuka lagunyo daan, Ayah Peri, Daji Am, Inyiak Jorong, sarato Kak Tuo, Abang Oon, nan rancak tumbuah, kama sajo Bang mailang. Disarahan kabake etek kadai nan baju sirah ko lagunyo, a nan ka lagunyo rancak dinyo sanang kami mandanga. Pasan dari Daji Am. Op, sabanta etek kadai. Nak jaleh bana dek Pini malam kini, batanyo tipak ma nan marando sabanta ko. Marando se kasado alahnyo kami balimonyo, kecuali daan dotor. Kalau daan dotor tu ado nan punyonyo, daan dotor jan tanyo-tanyo, kalau kami balimo dijamin kami perai. Caliak bana lah dek Pini malam kini, ah. Kan baranam kami samo duduak, samo duduak tu, ah, samo gadang kami duduak kan. Caliak ma nan ndak babini, kami balimo caliak dek Pini, alah kusuik se bantuak kami nyo. Tibo di daan, kan baingai bantuak nampak dek Pini tu, ah, barasiah. Tibo di kami caliak dek Pini kalua. Ha. Ndak ado, ndak ado kami nan diingai di urang tu. Ha. Dek lai balimo samo marando, awak bagi juo lah kini dah ciek surang. Dek kami balimo dah marando pulo. Lah rumik denai. Op, op, sabanta. Nan ndak babini ka muko? Piliah men lah dek Pini nan balimo ko ha. Ma nan katuju dek Pini, kan samo se tagok kami balimo ko mah. Kan nampak dek Pini tu tageh-tageh se kami mah, walaupun indak babini. Ha. Talabiah-talabiahnyo caliak dek Pini tu ah, bantuaknyo nan duduak di suduik sabalah Ayah Peri tu ah. Bantuaknyo bantuak urang manjujuik palasik, tapi nan akanyo indak ilang doh. Pasan dari Najib Am. Nah, bantuak-bantuak ka mati, aka ndak ilang doh abih tu ah. Ha. Lah rumik denai daji amoy dek mamiliah, dek samo bujang, oi kalimonyo. Dek samo bujang, oi kalimonyo. Sabanta Pini, ka muko ciek lai nan indak babini, nan ditinggan dek pitah induak. Daji Am, jo Daan kito dibedakan tantu iyo jauah bedanyo. Kalau Daan ko makan basanduakan, baedangan, kok tibo ka mandi bamandian, tibo di kito baumbuak jo umi kami se siang malam. Baa bantuak, baa ka indak bantuak urang dijujuik palasik tu kito tu. Pasan dari Ayah Peri kabake Daji Am. Contohnyo Daan nan cukuik gizinyo tu, ah. Empat sehat, lima sempurna. Kan badagoknyo tu. Tambah gemoynyo kan? Ayah, dari tadi kan lah babateh kecek kito tu, Ayah. Surang nan baingainyo, kito balimo bantuak urang dicucuik palasik. Ah, pasan dari Haji Am kabake, oh, Ayah Peri. Ha. Contohnyo Daan tu, ha. Kok minum kopi satangahnyo, walaupun acok minum kopi satangah, tapi kan kanyang. Ha, gemoy jo badan kasudahannyo. Iya. Jujuik palasik. Kalau Daan, kalau Daan bantuak kuciang dijilek induaknyo. Kalau kito nan balimo bantuak dijilek cipan nak jaleh bana dek Daji Am. Pasan dari Ayah kabake Daji Am. Kok mode itu bana Ayah katokan, rancaklah ka situ jo Ayah Daji Am pulang kini. Bia diservis mode Daan pulo. Sabanta Pini, beko lah diservis Daji Am ko Pini. Sadangkan palasik ketek nan mancucuik kami, Pini lai cando iko bantuak kami, apo lagi apak palasik nan paliang gadangnyo. Antah ka baa badan kami ko, pasan dari Daji Am. Tambah lo induak palasik nan Pini ko bantuak urang induak palasik lo nampak dek kami. Badan ketek, mato gadang. Pasan dari Daji Am. Ha, makan banyak, nan barek badan ndak je batambah doh. Pasan dari Daji Am. Lah payah awak Bang Oon samalam kini, kok dibawo kasadonyo ka situ jua pulang. Samo di situ jua sajo awak mandi pagi. Sabanta. Awak daripado dicuci induak palasik ko, Pinia kok lai ado jo tanah untuak ka lari, Pinia lari jo baru tu mah. Anak jaleh bana dek Pini. Pado dicuci induak palasik nan iko ko awak ah. Kok lai jo tanah baru ah, lari jo baru tu mah. Ah, baitu bana indak talok dek awak dicuciknyo di induak nan iko ko. Oi, ijan tajiam, oi, cacek-cacek, beko manuruik uda pulang jo denai, beko manuruik pulang uda jo denai. Dulu gainyak jorong. Beko pai uda jo denai. Indak mancacek doh Pini. Beko kok nyampang Pini nan mancucik beko Pini, Pini badan Pini batambah elok beko, tibo di badan kami tambah marangeh dibueknyo, tambah indak elok lai le Pini. Dima duduak lah bamanuang se kami beko, lah itu nan ndak tabado dek kami, pasan dari Daji Am. Beko dek kami indak talok dicuci induak palasik tu dek Pini. Tacirik sambil lalok tu indak talok dek kami tu. Kok payah bana samalam kini, samo wak peluki sajo Daji Am baduo. Samo wak peluki sajo kini baduo. Tipak diniak jorong Daji Am barek lain kini. Baa kabanyo urang nan pandang ko? Baa kabanyo urang nan pandang ko? Inyiak jorong tasabuik ayah darajak dulu, baitu bana, oi ka jalenyo. Op, sabanta Pini. Sadangkan palasik nan ketek ko, mancucuik lai manangguangan kami. Apo lai palasik gadang Pini, lah kian kamari kami pai barubek Pini maubek palasik nan ketek ko. Nan dukun palasik su lah langkek tangan mancaliak panyakik kami. Nak jaleh bana dek Pini. Jan Pini baok-baok kami barubek, kok ka barubek Pini, Pini surang sajolah. Kami bialah kami tangguangan palasik nan cak iko ko. Jan rusuah bana Daji Am kini. Oi, di situ juo Ayah Peri ado ka ubeknyo. Sagalo panyakik daan ka cegak deknyo. Dipatuik-patuik bakoan, oi, sajak tadi batambah bujang juo uda den nan iko, batambah bujang juo uda nan iko. Sabanta Pini, ka muko nan kanai palasik ciek lai. Dima juo ka tambah bujang lai Pini, lah bantuak ayam dikarimuik baruak kami ko. Pasan dari Bang Oon. Dimanyo bujang ka tumbuah lai. Indak ka mungkin ka disiak jadi daun doh Pini, pasan dari Bang Oon. Kaadaan bana, denai tanyokan, di mano kanai kawan daan nan balimo ko. Dek sapanangguangan bana nampak dek denai. Dulu bagulo. Ka muko ciek lai nan lah cakuang bun-ubun kanai palasik. Kalau Bang Oon ko lah komplikasi panyakiknyo ko mah. Kanai caciang iyo, kanai palasik iyo. Oh, kanai a namonyo lai tu daan. Ndak naik-naik barek badannyo doh eh. Alah, karano itu bagai Bang Oon ko jadilah tambah payah maubeknyo Pini, pasan dari Ayah Peri. Sanasib bana Bang Oon kini jo denai, samo-samo wak cari dukun ka baubek kini. Baitu bana samalam ko. Tiok ditembak daji am, tiok ndak kanai, namun piluru Oh, sabanta, babunyi juo. Sabanta. Babeda panyakik kito, Pini. Kalau dek Pini panyakik bacari-cari, tibo dek Daji On ko indak dimintak doh nan panyakik tu tibo juo tu mah. Pasan dari Ayah Peri kabake Pini. Dek Pini kan bacari-cari panyakik. Indak gapuak urang tu, apa gapuak badan. Nan aneh-aneh sajo. Asa ka situ jo Bang Oon, oi kini pulang. Sagalo panyakik cegak sakali. Sagalo panyakik cegak sakali. Sabanta, Mas Puji. Pini. Bah, jan dibao juo Bang Oon ka situ juo, Pini. Bajalan agak 3 ari tu lumpuah beko Bang Oon lai, Pini. Tu bakurusi roda Bang Oon beko nan ka seso Pini juo. Samantaro badan Pini iko pulo gadangnyo ka manundo kurusi roda Bang Oon nyo lai ka tadayo dek Pini tu. Pasan dari Bang Oon kabake Pini. Baa dek sampai lumpuah bagai ka situ juo abang pulang. Oi alah rumik daan denai bakato. Lah rumik denai on di bakato. Bialah kudo daji am di kandang urang, oi di galanggang awak cokinyo, oi di galanggang awak. Sabanta, Pini. Dicari induak palasiknyo cah dulu di Pini. Kalau beko kok lai basuo induak palasiknyo, kami baonyo ka siko beko. Baubek berjamaah kito jo induak palasik nan itu tu. Pasan dari Bang Oon, tarimo kasih daan, Ayah Peri, Kak Tuo, Inyiak Jorong sarato jo Daji Am. Kok umua panjang kito basuo baliak. Lah patuik awak Daji Am oi batungguan, utang nan lamo dado juo. Op, sabanta, Pini. Ndak talok lamo-lamo siko doh, Pini. Anan iko se sakarek malam lah marangeh bulu dinyo, apo lagi ka sampai pagi dek Pini tu ah. Samakin balaruik jo kami barangin beko.